Сывлӑх сунатӑп хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эфирта Канаш ен ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Ирина Константинова. Канаш районӗ кӗменте вунсаккӑрмӗш ҫулта хыснана 734 миллион тенкӗ кӗртнӗ. Ку вӑл 103 процентпа танлашнӑ. Ҫакна анлӑ канашлура пӑхса тухнӑ. Унсӑр пуҫне ял хуҫалӑх, коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене тимленӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Олеся Григорьева сюжетӗнче. Канаш районне ултҫӗр миллион тенкӗ пулӑшу килнӗ. Тӑкаксем те сахал мар. Пурӗ 678 миллион укҫа патшалӑх тӑкакӗ, правӑна сыхлакан ӗҫ, коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗренӳ, культура, социаллӑ уйрӑм, физкультурӑпа спорт статйисем ҫине ытларах кайнӑ. Кун пирки анлӑ канашлура финанс пайӗн пуҫлӑхӗ Андрей Поляков пӗлтерчӗ. Ял вырӑнӗсен аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн патшалӑх хуҫалӑх апат-ҫимӗҫне вырнаҫтарма 2013 ҫултанпа икӗ ҫамрӑк специалиста тата пӗр харпӑр хӑй ӗҫлекен ҫынна 2 миллион тенкӗлӗх субсиди парса пулӑшнӑ. Икӗ ҫемье пурӑнмалли условисене лайӑхлатнӑ, пӗри хваттер туяннӑ. Коммуналлӑ тӳлевсене вӑхӑтра татса пама субсидисем уйӑрнӑ. Кунта 4 миллион ытла тӑкакланӑ. Ашшӗсемпе амӑшӗсемсӗр тӑрса юлнӑ ултӑ ачана ҫулталӑк хушшинче хваттерсемпе тивӗҫтернӗ. Культурӑна аталантарас тӗлӗшпе Шӑхасан салинче ҫӗнӗ кану ҫурчӗ хӑпартнӑ. Проект 12 миллион тенкӗне ларнӑ. Ҫул-йӗр ӗҫӗсене ирттерсе 66 миллион тӑкакланӑ. Пуҫлӑх ҫумӗ Сергей Михайлов ял хуҫалӑхӑн пӗрремӗш пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Вӑл чи вӑйлӑ ӗҫлесе пыракан предприятисен ячӗсене каларӗ. Пионер, Канмаш, ВДС, АСК-Канаш хуҫалӑхсем гектартан 58 центнер таран тырӑ пуҫтарса илнӗ. 2017 ҫулхи плансене самаях ирттерсе 2018 ҫула вӗҫленӗ. Канашлура пӗтӗмлетӳсемпе пӗрле ҫывӑх вӑхӑтри плансене пӑхса тухрӗҫ. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Елена Блатцева, администраци. Ҫӗнӗ ҫул уявӗн асамлӑхӗнче Канаш районӗнче пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьесем тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесем ҫитсе савӑнчӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫакнашкал ҫемьесен шучӗ ултҫӗр ытла. Уяв Уҫырма ялӗн культура ҫуртӗнче иртрӗ. Выляса та кулса тӗрлӗ тӗслӗ тумсем тӑхӑнса ача-пӑча тата ашшӗ-амӑшӗ капӑр чӑрӑш тавралла савӑнать. Уяв туйӑмне уйрӑмах хӑпартлантарма депутатсем те ҫывхарса ҫитрӗҫ. Вӗсем ҫулсен шутне пӑхмасӑрах ҫыннӑн ӗмӗт пулмаллине ҫирӗплетсе каларӗҫ. Акӑ паян Малтикас ялӗнче пурӑнакан Орлова Варварӑн та пысӑк ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Аслӑ аппӑшӗ ирӗклӗ кӗрешӳре пысӑк ҫитӗнӳсем тунине унӑн кӗрешӗвне сенкер экранпа курма ятарласа спутник антенни кирли ҫинчен хӗр ача Хӗл Мучине ҫыру ҫырса пӗлтернӗ. Действительно, очень хочет смотреть передачи. И очень хочет смотреть передачи канашского телевидения, чувашское телевидение по спутниковому телевидению. И вот Дед Мороз просил передать вот такой тебе подарок. Расскажи стишок для Дед Мороза. Дед Мороз, Дед Мороз, не морозь детишкам нос, лучше окна украшай белыми снежинками. Кашнине Ҫӗн ҫулта ӑнӑҫу сунасшӑн, телей пултӑр, ырӑх-сывлӑх. Уяв каҫне Орловсен ҫемйи пысӑк йышпа килнӗ. Вӗсен тӑватӑ ача. Хӑйӗн ӗмӗтне пӑртаках этот, пурнӑҫлас терӗ те ҫырса пӑхам-ха терӗ. Эп чармарӑм. Вара ӗненмерӗмӗр, конечно. Может, пулмасть терӗмӗр. Анчах та пирӗн ачан, хӗрачан ӗмӗчӗ пулчӗ. Савӑнчӗ, конечно. Вероника Орлова кӑҫал ирӗклӗ кӗрешӳре Раҫҫей чемпионӗ ята илнӗ. Унӑн ҫитӗнӗвӗсем тата та йышлӑ. Чемпионка мира среди студентов, выступая на международных соревнованиях. И успешно. Получается, у нас часто соревнования показывают по матч-боец. И они не могут смотреть, ну, следить за моими событиями. И получается, на соревнованиях вот они смотрят. Паянхи кунтан ӗнтӗ ҫак пысӑк ҫемьере асӑннӑ чӑрмав пулмӗ. Капӑр чӑрӑш йӗри-тавра паян юмахри пуканесем ача-пӑчасене ташлама савӑнма хистеҫ. Хӗл Мучипе Юрпике ҫитес ҫулталӑкра ырлӑх сунса хавхалантарчӗҫ. Очень милый, он приходит каждый дом, шишигает огонь. Поселени ачисем йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ачасем пуҫтарӑннӑ. Эпир ҫырӑнтатӑп поселенинчен пурне те чӗннӗ. Вот вӗсем паян пурте кунта пуҫтарӑннӑ. Ҫакнашкал ҫемьесем пирӗн Канаш районӗнче 632. 632 ҫемье. Канаш ен кӑларӑм валли Ирина Константинова, Вениамин Григорьев, Уҫырма ялӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем Канаш районӗн кашни ял тӑрӑхӗнчех иртрӗҫ. Ямаш тӑрӑхӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Канаш районӗн 24 ял тӑрӑхӗнчен маттурсем хатӗрленсе творчество номерӗсемпе савӑнтарчӗҫ. Юр пикесемпе Хӗл Мучисен шучӗ пысӑк пулчӗ. Ямаш хӗрӗ Чӑваш пики 2018 конкурс ҫӗнтерӳҫи уява уҫрӗ. На пороге 2019 год. Интересно, каким он будет? Хочу пожелать одного. Пусть он принесет вам много радостных дней, счастья и удачи. Чӑваш Республикин социаллӑ проекчӗпе килӗшӳллӗн Ямашри культура ҫуртне ҫӗнетсе юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Те средства, которые выделяются району, мы успешно вкладываем в ремонт наших домов культуры. И хочется, чтобы этот партийный проект, который ведет «Единая Россия», он, эта жизнь в этом клубе сейчас закипела с новой энергией, чтобы наше молодое поколение воспитывалось правильно, достойно, и они были лучшими. С праздником! Пултаруллӑ ҫамрӑк специалистсене ятарлӑ хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Ял тӑрӑхӗсем юрӑсемпе, ташӑсемпе тӗлӗнтерчӗҫ. Еплерех талантлӑ ҫамрӑк ӑру ӳсет Канаш районӗнче. Олеся Григорьева, Вениамин Григорьев, Павел Павлов, Ямаш. Хӗл Мучин кӗрӗкӗ айӗнче пакунсем Канаш районӗн шалти ӗҫсен пайӗн ӗҫченӗсем пулӑшу кӗтекен ҫемьесене пылак кучченеҫсем илсе ҫитерчӗҫ. Вӗсем Раҫҫейӗпе иртекен «Полицейский Хӗл Мучи» акцие хутшӑнчӗҫ. Хӑйсен укҫи-тенкипе туяннӑ парнесене кунӗнче Вӑрӑмпуҫ ял тӑрӑхне илсе ҫитерчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул асамлӑхне парнелес тӗлӗшпе шалти ӗҫсен пайӗн ӗҫченӗсем йывӑр лару-тӑрура пурӑнакан ҫемьесене ҫитсе курма ҫула тухрӗҫ. Вӑрӑмпуҫ тӑрӑхӗнче йӗрке хуралҫи пулса Сергей Петров участковӑй тӑрӑшать. Хӗл Мучи кӗрӗкне тӑхӑнса вӑл виҫӗ ача ҫитӗнекен ҫемьене ҫитсе курма васкарӗ. Кил-ҫуртри лару-тӑрӑва тимлӗхлесе полици ӗҫченӗсем кӑмӑллӑ пулчӗҫ. Ку памятка Енчен те полици уйрӑмӗнчен пулӑшу кирлӗ пулсан, хӑвӑрӑн участковӑй уполномоченнӑй кирлӗ пулсан яланах шӑнкӑравлама пултаратӑр. Кунта телефонӗсем пур. Питӗ хытӑ савӑнтарчӗҫ. Эпир вӗсене ман ачасем те, эпир те тахҫанах кӗтнӗ, хӑҫан килсе кураҫҫӗ-ши, хӑҫан саламлаҫҫӗ-ши тесе. Тавтапуҫах килнӗшӗн. Тепӗр адреспа та нумай ачаллӑ ҫемье пурӑнать. Кил хуҫи картишӗнче тӑрӑшать, мӑшӑрӗ пӗчӗк ачапа пӳртре. Парнесем ҫул тултарман пур ачана та лекрӗҫ. Шкултан таврӑнсан ыттисем те Хӗл Мучин парнисемпе кӑмӑллӑ пулӗҫ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе участковӑй тачӑ ӗҫлесе тӑрӑшатпӑр тесе пӗлтерӗҫ. Совет профилактики ӗҫлесе пырать. Кунта совет профилактикинче пирӗн комиссинче тӑраҫҫӗ депутат, икӗ депутат, директор школы, ведущий специалист поселенинчи. И ҫавӑн пекех эпӗ ҫавӑн пекех пирӗнпе пӗрле тачӑ ӗҫлесе пырать Сергей Александрович Петров участковый. Пирӗн территоринче виҫӗ неблагополучный семья шутланса тӑрать. Вӗсем ҫак семьясем нумай ачаллӑ. Асӑнса хӑвармалла, ҫак тӑрӑхра комисси членӗсем аван ӗҫлесе пынипе хаяр шӗвекпе сывлӑхӗсене пӑсакан хӗрарӑмсене тӗрӗс-тӗкел ҫул ҫине тӑратма май тупнӑ. Эпир пӗрмаях ҫитсе ҫӳретпӗр. Пӑхса илетпӗр, мӗнле пурӑнаҫ вӗсем. Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп. Йӗркене пӑхӑнса пурӑнӑр. Хӑвӑра, ача-пӑчине сыхлӑр. Полицейски Хӗл Мучи акци пынӑ тапхӑрта шалти ӗҫсен пайӗн ӗҫченӗсем пулӑшу кӗтекен кашни ҫемьене ҫитсе курӗҫ. Хисеплӗ телеграфҫӑсем, ҫакӑнпа пирӗн уйӑрнӑ кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Часто из-за нехватки времени, привычного «само пройдет», невозможности посетить врача, мы переносим недомогание на ногах, рискуя получить тяжелые осложнения. В такой ситуации помог бы совет врача. И с появлением современных технологий получить его стало значительно проще. Дистанционно. Новая услуга телемедицина появилась благодаря совместной разработке медицинских учреждений и страховых компаний. Удобно для самих пациентов. Росгосстрах предлагает эти услуги в рамках добровольного медицинского страхования. С помощью телемедицины можно быстро и качественно получить медицинскую помощь, независимо от того, где находится человек. Клиенты получают медицинскую консультацию у лучших специалистов ведущих клиник страны. Все, что для этого нужно, это наличие интернета и мобильного приложения, которое клиент устанавливает в своем телефоне. Я купила полис Росгосстрахе на один год. И первое же общение с доктором показало, насколько это удобно и просто. Я установила мобильное приложение телемедицины, связалась с нужным мне специалистом, получила квалифицированную консультацию врача и в дальнейшем выполнила все его рекомендации. При этом я сэкономила и время, и силы.